Gudden Owend dir léif Leit all zesummen. Sidd häerzlech wëllkomm hei bei eis zu Stengefort op eiser schéiner Plaz. Mir hunn dee beschten Ensemble aus ganz Lëtzebuerg engagéiert fir iech haut den Owend. Mir hunn d'Wieder bestallt och fir iech haut den Owend. D'Klengbettener Musek mécht den Service, datt der keen Honger a keen Duuscht leit. An ech géif dem Här Adjutant-Major Christian Kirpes d'Baguette ginn. Am Numm vun der Gemeng Stengefort, mengen ech, wëlle mer der Militärmusek e ganz grousse Merci soe fir dee Concert haut. Genéisst nach dat lescht Stéck vum Programm. A wéi gesot, wann der näke wëllt esou flotte Concert erliewen, mir hunn eis eng Traditioun gemaach, fir och en Neijooschdagsconcert ze maachen. An do kënnt der iech den Datum scho vläicht opschreiwen, dat ass de 15. Januar um 17 Auer dohannen am Centre Roudemer. Genéisst et nach e schéinen Owend a Merci, dass der komm sidd. A Merci iech, e ganz grousse Merci. Merci. De Gaardanheem Hoen, deen huet fir dëst Joer fir d'zéngte Kéier seng Molerausstellung hei an dem Pompjeessall zu Hoen gemaach. Zu de Biller bleift ze soen, dass et 5 Molerinne sinn an ee Moler, déi hei ausstellen. Verschiddener si schonn eng ganz Rei Joren dobäi, anerer sinn eréischt méi spéit dobäi komm. A wann een sech déi Wierker ukuckt iwwer d'Laf vun der Zäit, gesäit een, dass do ganz vill Aarbecht a ganz vill Méi dran ass an déi sech ëmmer erëm nëmme verbessert hunn. An et ass wierklech interessant fir ze gesi wat déi Kënschtler op hir wäiss Panneaue fäerdeg bruecht hunn. Ech wëllt dann awer och nach drun erënneren, dass wann Leit, déi sech wëlle fir Molerei interesséieren a wëlle selwer e wéineg matmaachen, déi Moler treffe sech All Méindes hei am Pompjeessall zu Hoen ab 6 Auer. Jiddwereen dee wëllt ass wëllkomm, ka sech eng Kéier ukucke kommen wat do gemaach gëtt a wann e Spaass huet kann en och dobäi bleiwen, en ass häerzlech wëllkomm. Wann ee sech wëllt am Virfeld informéieren, kann e sech un d'Lily Welter vu Stengerfort adresséieren, do gëtt en déi néideg Informatiounen gewuer an e ka sech dann och umellen wann e wëllt heihinner kommen. Ech wollt och nach profitéiere vun der Geleeënheet, fir e puer Mercië lasszeginn. Engersäits e Merci un d'Gemeng, dass se eis souwuel fir déi Owenter, wou gemoolt gëtt hei, wéi och fir d'Ausstellung dee Raum hei zur Verfügung stellt. E Merci och un den d'Jonge vum Service technique, déi hëllefe fir d'Panneauen hei opzeriichten an de Sall an d'Rei ze maachen. An och nach e Merci un d'Jonge vum Sigel, déi hëllefen hei d'Dëscher, d'Still ze placéieren Net nëmme bei där heite Geleeënheet, mee och bei aneren Aktivitéite vum Gaart an Heem vun Hoen. De Petanque Club vu Stengefort organiséiert hei en Tournoi Pétanque an de ganze Benefice dee mer haut hei eran wäerte schaffen, dat ass fir den Erléis fir d'Stëmm vun der Strooss. Mer hu ganz sëllege Leit déi dat gutt fannen, déi och spille komm sinn a mer wëllen deen Tournoi hei vu Joer zu Joer bäibehalen. Mir hunn och sëllege Benevollen, déi dat maachen, wou ech och dankbar sinn dofir. An dat hëlt ëmmer méi Ampleur op, déi Petanque-Geschicht. Vu Joer zu Joer geet de Club och méi grouss a mir kréien och ëmmer méi Memberen, déi deem Sport hei wëllen dozou bäidroen, fir dass déi Petanque hei zu Stengefort ëmmer méi opwiisst. Haut ass e speziellen Dag fir eng Kiermes opzemaachen. Duerfir mengen ech, wëlle mer déi Kiermes hei feieren am Gedanke mat deene Familljen a mat deenen Affer vun Nice. Et ass déi zéngte Kéier, wou mer hei d'Reouverture vun der Kiermes feieren. Ech wëll alleguerten deene Leit, déi hei mathëllefen, Merci soen, fir dass dat eng Réussite gëtt. Alleguerten de Veräiner Merci soen. A mir hunn eis fir déi 10 Joer natierlech och eppes afale gelooss. Et ass esou, dass mer mar de Mëtten ab 10 Auer hei esou eng Roue de la Fortune lafe loossen. Dat heescht, déi Leit, déi hei sinn um 4 Auer, déi kënnen dann eng Kéier dréinen. An da kënne se eppes gewannen. Wéi gesot, ech wënschen iech alleguerten eng ganz schéi Stengeforter Kiermes. An dann maa mer lass. Lo kritt jiddwereen e Stéck Bändchen. Allez, d'Stengeforter Kiermes fir d'zéngte Kéier maa mer op. Merci a schéi Kiermes. Mir hunn elo grad den Owesmaart, dat ass den aachte fir dëst Joer, dee mer opgemaacht hunn. Dëst Joer ass nei, dass mer eng zweet Sektioun dobäi gemaach hunn, dat ass den Ëmweltmaart. Dat ass fir d'éischt, dass mer dee maachen. Deen hu mer zesumme gemaach mat der Gemeng Käerch. Déi zwou Gemenge si Klimapakt-Gemengen a si wëllen domat an méi an de Public goen, fir d'Leit drop opmierksam ze maachen, wat am Ëmweltberäich leeft. Mir si frou, dass mir do eng Partie vun eise Syndikater a Verwaltunge kritt hunn, awer och e puer Betriber, déi sech mat der Problematik Ëmwelt auseneesetzen. Zum Owesmaart bleift awer och nach ze bemierken, et sinn eng ganz Partie Commerçanten hei aus der Gemeng, déi do matmaachen, souwuel mat Iessen a Gedrénks. An wéi der gesitt, d'Wieder ass net onbedéngt dat allerbescht, mee mir hoffen, dass et nach dréche bis zum Schluss geet. Dat grousst Oldtimer-Treffen Vintage Cars and Bikes, organiséiert vun de Mechanical Freaks zesumme mam Stengeforter Centre d'Intervention, dem Jugendclub Hohe Klengbetten an der Entente vun de Veräiner, hat och dëst Joer beim Public e risegrousse Succès an entwéckelt sech ëmmer méi zu deem Oldtimer-Treffen zu Lëtzebuerg. Ech heeschen iech häerzlech wëllkomm am Numm vum Vintage Cars and Bikes Stengefort op eiser véierter Editioun vun dësem Event. Ech will d'Leit mol virun allem e grousse Merci ausspriechen un alleguer déi Leit, déi un dëser Manifestatioun bedeelegt sinn. E grousse Merci un d'Stengeforter Gemeng, déi eis formidabel ënnerstëtzt huet dëst Joer. E grousse Merci un de Jugendclub vu Stengefort an e grousse Merci un d'Stengeforter Pompjeeën, sou wéi d'Memberen och vun de Mechanical Freaks vu Vintage Cars and Bikes Stengefort. Eng véiert Editioun, déi mer dëst Joer lancéiert hunn, wou mer wierklech e formidabelt Wieder konnten hunn. Wéi all Joers wäerten och dëst Joer vill Geschäftsleit hei sinn. Mir konnten se zielen, et sinn 55 international Geschäftsstänn hei ageschriwwen, aus Belgien, Frankräich, Däitschland, Holland an och Lëtzebuerger Geschäftsstänn, déi sech an der Zeen scho breet gemeecht hunn an déi och an deem Milieu schaffen, hu mir konnte ronnbréngen hei op Stengefort ze kréien. Vill Veräiner, iwwert 15 Veräiner, déi mer konnten hei zielen, déi mat hire Gefierer heihinner komm sinn, sou wéi och ganz vill Privatleit, déi et ronnbruecht hunn, hir Stécker hei ze verkafen, hir Autoen ze verkafen an och Ersatzdeeler. Ech willt net vergiessen, jiddwerengem en Appell ze maachen, wa se Interessi hätten un der Editioun 2017 hei zu Stengefort wëlle matzewierken, sech mat Zäiten op eisem Internetsite www.vintage-steinfort.lu op den Aschreifformulairen anzeschreiwen, well mir hu méi Demandë kritt dëst Joer wéi mer iwwerhaapt hätten nach kinnte verdroen. Also an deem Sënn Avis aux amateurs fir Déi fënneft Editioun 2017 hei um Vintage Cars and Bikes zu Stengefort um Site vum Centre Roudemer, deen fir esou eng Manifestatioun exemplaresch ass. Vintage zu Stengefort ass ëmmer en grousse Rendez-vous am August an ech si ganz frou, dass mer esou e ganz aktive Vintage Club hei zu Stengefort hunn, deen ëmmer deen éischte Weekend am August dat heiten organiséiert. Ech mengen, ech muss awer och op dëser Plaz vun der Geleeënheet profitéieren, fir eise Gemengenaarbechter Merci ze soen, déi wierklech hei och ëmmer beim Opriichten, beim Ofriichten, bei der ganzer Organisatioun, Logistik e wéineg hëllefen. Op jidde Fall e Rendez-vous, deen een zu Stengefort nit soll verpassen. D'Oldtimer-Frënn vum LOF haten och dëst Joer hir Arrivée vum Tour de Lëtzebuerg um Vintage. Hei e puer Teilnehmer bei der Arrivée. De beachtlechen Erléis vum Tour geet och dëst Joer un den Télévie. D'Schoulklasse vu Stengefort hunn d'Chamber besicht, wou si vun der Madame Viviane Heinen empfaang goufen. Si huet de Schüler déi néideg Erklärunge ginn. Den eigentlechen Entréeshall vun der Chamber, wou awer nëmmen, normalerweis ëmmer nëmmen d'Deputéierten hikommen an d'Ministeren, well d'Publikum, wann ee wëllt d'Chamber lauschteren, d'Chamber kucke kommen, déi mussen och hei erakommen, esou wéi Dir elo erakomm sidd, an do erop. An da gi mer erop an de Sëtzungssall. An ech denken, datt den Här Cruchten dann do ass an da kënnt Der dann Är Interviewe maachen. Den Deputéierten Yves Cruchten huet d'Schüler begréisst an huet wärend 90 Minutten hir virbereete Froe beäntwert. Hei e puer Beispiller. Wat ass dann iwwerhaapt Politik? Pond Brout kafe gitt, dann huet iergendswéi d'Politik iergendswann eng Kéier domadder ze di gehat, well do ass jo, gëtt jo geschafft, dat heescht do muss jo een eng Pai verdingen, do ass, gëtt also iergendswou e Gesetz wat gestëmmt gouf, fir datt deen, deen an der Bäckerei schafft, och eng Pai verdingt. An dat sinn alleguerten déi Saachen, déi déi vun der Politik bestëmmt ginn. D'Politik hei am Haus, dat heescht, dass mer Gesetzer stëmmen, dass mer am Fong d'Regele maachen, wéi mir alleguerten zesumme liewen, wat fir eng Rechter mer alleguerten hunn, awer och wat fir eng Pflichten dass mer hunn. Gëtt et eppes, wat Iech un der Politik stéiert? Wat mech un der Politik stéiert? Mech stéiert e bësschen, dass se dobaussen net esou wouer geholl gëtt, wéi se wierklech ass. Ech hunn d'Impressioun, dass d'Leit e falscht Bild vun der Politik hunn, wa se d'Politik vu bausse just um Fernseh gesinn oder um Radio. Déi Leit, déi eng Kéier selwer Politik gemeet hunn, déi wësse vu wat ech schwätzen. Wat fir e Projet ass am Moment aktuell? Dat wichtegst Gesetz, wat mer gestëmmt hunn, dat war dat neit Kannergeld. Dat heescht, mir hunn Adaptatioune gemeet um Kannergeld. Dir wësst, dass en, wann een hei zu Lëtzebuerg Kanner huet, da kréien d'Eltere vum Stat eng Hëllef, eng finanziell Hëllef. An déi hu mer elo frësch opgedeelt. Déi ass frësch ausgerechent gi fir d'Familljen an dat hu mer dës Woch gestëmmt. Wat si genau Är Är Aufgaben? Also meng Aufgab, dem Deputéierte seng Aarbecht ass u sech Gesetzer stëmmen. Mee virdrun ass jo nach villes wat geschitt. Déi Gesetzer, déi musse jo preparéiert ginn. Do gëtt et zwou Méiglechkeeten, entweder d'Regierung preparéiert e Gesetz a kënnt dann, gëtt et dann an d'Chamber a seet zu den Deputéierten, diskutéiert dat emol ënnerteneen, wat haalt Där dovunner? Oder d'Gesetz, de Gesetzvirschlag kënnt aus der Chamber selwer, da setze sech e puer Deputéierte beieneen an da schreiwe se e Gesetz an da gëtt et och hei an deem, wat mär nenne Kommissiounen, diskutéiert. Dat Kommissiounen, do sëtze mer net zu alle 60 dran, mee ëmmer nëmmen eng gutt Dose vun all Partei, e puer Leit, an da gëtt un de Gesetzer gefeilt. A wa mer eis dann bis alleguerten eens sinn, da kënnt et hei an deen heite Sall, an d'Plenière, an da gëtt et bei alle 60 ofgestëmmt. Wat hutt Dir virdrunner geschafft? Ma ech hu virdrun bal 20 Joer zu Stengefort op der Gemeng geschafft. Dofir, ech kennen Är Gemeng ganz gutt an ech war ëmmer gären zu Stengefort. Ech kommen och nach ëmmer gären an ech mengen, wann ech den Owend Zäit hunn, da kommen ech och bis op de Moart, dee virun der Gemengeplaz ass. Dat ass ëmmer flott an da gesinn ech erëm vill Leit, déi, déi ech, mat deenen ech geschafft hunn an déi ech och e bësse vermëssen. D'Gemeng hunn ech, op der Gemeng hunn ech ganz, ganz gäre geschafft, well ech hu mat ganz léiwe Leit do zesumme geschafft. Ech hunn och laang do geschafft. Mee vläit geet et Iech och eng Kéier esou, wann Der herno bis schaffe gitt, wann een 20 Joer laang dat selwecht mécht, dann ass ee frou, iergendswann eng Kéier eppes anescht ze maachen. Dat heiten ass elo fir mech eng nei Erfarung. Ob ech dat nach an 3 Joer maachen, dat weess ech net, dat gesi mer. Ech sinn Ech si ganz gären zu Stengefort geweecht. Ech sinn awer och frou geweecht, dass ech elo mol eppes Neits ka probéieren. Wat haalt Dir dovun, datt verschidde Länner Flüchtlinge sou schlecht behandelen? Et mécht mech traureg, wann ech gesinn, wéi wéineg Solidaritéit verschidde Länner an Europa weisen, datt se mengen, si kéinten e pickegen Drot ronderëm hir Grenzen zéien an da wären d'Problemer alleguerte geléist. De Problem ass net geléist, well dee Flüchtlings, déi Flüchtlingswell oder dee Flüchtlingsstrom, dat, déi Wierder soen et jo schonn, eng Well oder e Strom wéi Waasser, dat ass wéi wann Der gifft de Krunn opdréinen an d'Waasser leeft an dat leeft iergendswou hinner. A wann Der et och iergendswou eng Mauer opriicht, da leeft et vläicht net do eran, mee et leeft dann lénks a riets laanscht. Wat denkt Dir wann Dir Politik maacht? Oh, ech denke ganz vill u meng Kanner. Ech hunn zwee Kanner, e Bouf vun 9 Joer an e Meedche vun 8 Joer. An ech denke mer, datt déi Saachen, déi mer jo hei decidéieren, déi Saachen, déi mer hei entscheeden, déi betreffe jo virun allem déi jonk Leit, well dat sinn déi, déi nach am längsten do sinn, dat sinn déi, déi an Zukunft hei zu Lëtzebuerg wäerte schaffen, déi hei an Zukunft hei zu Lëtzebuerg wäerte liewen a wunnen. An dofir denken ech ganz vill u meng Kanner. Ass Lëtzebuerg en ëmweltbewosst Land? Wat kéint eist Land schnell besser maachen? Mir sinn en ëmweltbewosst Land. Mir si mat déi am Top 3, mengen ech, vun deene Länner, déi am meeschte Recycling maachen, Pabeier sammelen, Glas sammelen an all déi Saachen. Mee nach, fannen ech, maache mer vill ze vill Dreck. Firwat wollt Dir Politiker ginn? Huet Iech d'Politik schonn als Kand interesséiert? D'Politik huet mech als Kand iwwerhaapt net interesséiert. Als Kand huet mech de Fussball interesséiert, virun allem den FC Bayern München, Här Lehrer. Mee mech huet d'Politik huet mech interesséiert, wéi ech bis an de Lycée gaange sinn a wéi ech gemierkt hunn, datt et awer ville Schoulkolleegen do net esou gutt gaangen ass wéi mir. Ech hu gesinn, wéi do d'Eltere Krämpes hate fir déi zwee Enner beienaner ze kréien an ech hu gemierkt, datt et mir am Fong par rapport zu villen aneren, déi an der, an der, bei mir an der Schoul waren, vill besser gaangen ass. An du hunn ech geduecht, do muss een dach eppes änneren. An du hunn ech mech ugefaange fir d'Politik ze interesséieren. An iergendswann enker, wann ee sech fir alles interesséiert, da wëllt een och derbäi sinn, fir et ze änneren an da wëllt een och seng Ideeën no vir bréngen. An dunn hunn ech mat 25 oder esou hunn ech decidéiert, datt ech giff politesch aktiv ginn an sinn dunn an eng Partei agetrueden. Dir dovun, datt d'Grenzen an Europa zougemaach gi sinn an d'Mënschen do wéi Déiere behandelt gi sinn? Ech mengen, du hues mat denger Fro schonn d'Äntwert ginn. Et ass fir mech e Skandal, wéi verschidde Länner reagéiert hunn an et weist fir mech net ganz vill Mënschlechkeet. Wat ass Är Meenung zur Flüchtlingskris an de Rôle vun Lëtzebuerg an dem Kontext? Ech hat d'Geleeënheet, d'lescht Joer an op d'Grenz ze goen tëscht der Tierkei a Syrien, wou ech Flüchtlingslagere kontrolléiere war am Fong fir den Europarot, do sinn ech och nach dran. An dëst Joer war ech Flüchtlingscampen a Griichenland inspizéieren. An dat wat ech do gesinn hunn, dat ass mer esou nogaang, datt ech wierklech houfreg sinn op dat, op eist Land, op wéi mir hei zu Lëtzebuerg den Empfank maache vun deene Leit, dass mer eist Allerbescht alleguerte probéiere fir déi a gudde Bedingungen iergendswou ënnerdaach ze kréien. D'Regierung huet et ganz schwéier fir Plazen ze fannen, wou mer déi Leit, well déi Leit musse jo iergendswou wunnen a mir wëlle se jo net an Zelter sëtzen hunn, da musse mer iergendswou Plaze schafen, Strukture schafen, Haiser kafen, wou mer déi Leit kënnen ophuelen. Ech denken och, dass et fir eis Lëtzebuerger eng Chance ass. Mir hunn, mir hunn jo, am Fong geet et eis jo wierklech gutt. Och par rapport zu eisen europäeschen Nopeschlänner geet et eis Lëtzebuerger nach ëmmer zimlech gutt, och wann et net jiddwerengem hei am Land gutt geet, mee deenen, deene meeschten hei am Land geet et gutt. An ech fannen et, wann et engem gutt geet, dann huet een och e bëssen d'Verpflichtung fir deenen aneren ze hëllefen. Dat wëlle mer maachen an ech hoffen, dass, an ech, nee, ech hoffen net, ech sinn och iwwerzeegt, dass déi meescht Leit hei am Land dat esou gesinn. Hutt Dir schonn eng eemol Angscht gehat wéint Terroruschléi? Nee. Nee. Dat fannen ech och, fannen ech och. Mir sollte keng Angscht hunn. Mir sollten eis es bewosst sinn, mee mir sollten, mir sollte keng Angscht hunn, well dat ass am Fong dat, wat d'Terroriste gären hätten, dass mer sollten Angscht hunn an dass mer net méi kënne sou liewen, wéi mir dat fir richteg fannen. Mir sollen eis Manéier, wéi mir liewen, déi solle mir och bäibehalen an déi solle mer eis vu kengem anere verdierwe loossen. Kënnt Dir Iech virstellen, eemol Premierminister ze ginn? Ech hunn déi Ambitioun am Fong net, fir Premierminister ze ginn. Ech weess och net, ob ech e gudde Premierminister wier, well e Premierminister, dee muss, dee muss jiddwerengem et ëmmer gerecht maachen. An ech fannen, dat ass onméiglech. Ech probéiere meng Aarbecht als Deputéierten ze maachen, dat maachen ech och gären, awer ech hunn keen, kee gréisseren Usproch, fir Premierminister ze ginn. Wéi ass et an der Chamber ze sinn? Et ass u sech flott, mee heiansdo gëtt et och wierklech laang. Heiansdo sees de der, Oh Mann, elo kënnt schonn dee fënnefte schwätzen an e seet dat selwecht wéi déi 4 virdrun. An da sees de, Oh, elo kéint ech mer awer och virstellen, elo kéint ech mer awer och virstellen, eppes aneschters ze maachen. Mee ech mengen, dat geet Iech an der Schoul heiansdo och esou, nee? Wat denkt Dir iwwer déi aktuell Politik zu Lëtzebuerg? Ech mengen, datt mer an der Politik grad ewéi an der Gesellschaft mussen e bëssche méi. Bëssi méi kollegial ginn, bëssi méi respektvoll ee mat deem anere sinn, eis net ëmmer direkt un den Hals sprangen, wann eppes net esou geet, wéi een et wëll, oder sech direkt opreegen oder mat der Fauscht op den Dësch schloen. Ech fannen, heiansdo muss een e bësse Versteesdemech weisen an der Politik, d'Politiker fir d'Bierger an och ëmgedréint d'Bierger fir d'Politiker. Ech mengen, e bëssi méi Mateneen, e bëssi méi Zesummenhalt och hei zu Lëtzebuerg, dat wär eppes, wat ech mer géing wënschen. Ee Message, deen Der vläit kënnt mathuelen, wann Der och ni wëllt Politiker ginn, wann Der och Iech ni wëllt iergendzwou politesch engagéieren, Denkt drun, Wiele goen ass eppes ganz Wichteges. Konzentréieren ons awer op déi Kameraen déi do uewen am Sall sinn an déi kann ech hei mat dem Computer steieren. An all Sëtzung geet un mat dem mat der Klack. An esou iwwerdroe mir hei alles wat do uewen am Sall geschitt iwwerdroe mir dann hei live.